Tuh, jumpa lagi ya. Di sini saya akan unboxing dan tes suara untuk klakson Toa 3 mic. Kok 3 mic? 3 tombol plus mic ini ya. Nah, ini dia toanya model tipe bulat. Sebentar, ini nanti jebles nih. Toanya seperti ini. Keren. Ini 12 volt 30 watt. Suaranya pasti kenceng nih kalau 30 watt nih. Kita coba tes ya. Suara pertama. Kenceng yuk. Kedua. Yang ketiga ini. Nah, ketiga ini kalau dipencet lama dia juga bisa berbeda suaranya. Nah, ini untuk pencet mic ya. Cek 1 1 2 1. Nah, seperti itu ya. Oke, sekian dulu. Ini barang saya bisa bilang recommended karena suaranya kencang banget. Terima kasih atas perhatiannya dan silakan subscribe.